Dinakop kay ining Martes kan Philippine Drug Enforcement Agency sa Camarines Norte ay napat katawo kabali ang sarong lola asin tulong iba pa na naabutan sa drug den sa Purok 9 Barangay 4 Mantagbak Daet. Edad 69 ang lola na subot drug den maintainer, saro pang lalaking drug den maintainer, 19 anyos sa drug den employee asin 24 anyos sa drug den visitor na interong residente kan lugar. Alas 5:18 nin hapon kan nakaaging Martes Pebrero 11 kan sa kidahong kan otoridad ang drug den kun sa inako sa mga suspect an poko mas o menos 14.5 gramo nin pigtutubo na shabu na may street value na poko mas o menos 53,500 pesos. Gawa namin ito ng ilang beses na case of surveillance and in fact kakonduct kami ng test by sa kanya. Nakatuwang mangkampalaya sa operasyon ang tropa kan Daet Municipal Police Station asin PNP Drug Enforcement Unit. Pigdaraman ng mga suspect sa ospital para sa medical asin physical examination makalisbasahan kan sa indang diretsos. Sa public natin, no? Sumunod tayo sa batas ang illegal. No further explanation pa dyan. Tigilan na nila yan kasi walang harantungan na buti. Mapapadali lang yung mga kulit sila. Naging masira ang pag-iisip nila dahil sa paggamit dyan. At saka, sa ngayon sasabihin nila hindi pa sila nahuli. Bibigay sila ng Diyos para makapagbayad ng kanilang hindi magandang ginagawa. Nasa custodial facility pa kan Daet Municipal Police Station ang mga sospek asinahampang sa kasong pagbalgar sa Akta Republika 9165 ang pagbalgar sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Boy.